ХӀинца цунна оцу балан, и тӀаьхьа буьсуш боцуш болу бала бу хьуна и керст туристаш бац, уьш махка хьабалабар, туризм яржар. Валлахьи, къаьхьа де ду-кх дуьхьал, суна цхьа жиммал адам, ша адам мо дуьхьал, цхьа жимма дуьхьало йийр яц де аьлла, ойла хила еза сан дуьххьара, и хӀума даржа доладелча хенахь. Но хӀинца хан мел йолу кхин а чӀогӀа чӀагӀлуш, кхин а чӀогӀа бехлуш, тӀаккха и хьабохуш болу туристаш къаьсттина дуьхьал, гуттар а цхьа цӀермат, цхьа боьха хӀуманаш яц. Хьанех дуьхьал, цхьа нохчичо хӀара оплатить йиний соьх, важа оплатить йиний, сан берашна совгӀат динай бохуш, тӀехьаьжна гуш ю чӀогӀа цхьа цӀермат хӀуманаш. Иза кхин жима боцуш боккха бала, иза а бу шуна дуьхьал. Кхузахь нехан отношени, цхьа чӀогӀа цхьа тамашийна тидам бина ас хӀинца. Элементарно дуьхьал, цхьа гӀала хьа а йогӀий, цхьа мечашкахь кӀорни дуьхьал. На фоне маьждиг хуьлу иза, миччахь хуьлу иза, цхьа сетта а сетташ хила ха юьйцуш дуьхьал. Цхьа видео йоккху, юха цу бухахь реза боцуш берш хуьлу. Юха реза боцуш берш хилчий, оцу реза бацчарна реза боцуш 90% зударий хуьлу. Цара хӀун боху? О, вай Нохчийчу хьаоьхуш хазахета дезара шуна, мне стыдно за вас, там, как дикари, короче, типа, вы закритиковать мои из, турист ю иза, а наоборот, хаза хьошалла а дай, дӀаяхийта иза туда-сюда, ва сийна ва къаьхьа де бохуш, къамелаш до. Зударш, 90% зударш. Юха, и окхара ма боху цара, и мечашкан кӀорни хьан тӀе а лаьцна, цунна хаза гӀиллакх-гӀуллакх боху баха ца дезара. И хьошалла деш волу цхьа борша стаг ву бохуш верг, цуьнан цхьа видео хӀума нахала йолий, когда он оцу мечашканца хаза вистхуьлуш, хаза къамел деш. Уьзза зударий хилла оцу бухахь дуьхьал, комментареш язъеш ду. И мечашканаш бен кхин зуда ма кхачийла хьуна, хьайн цӀена нохчийн йоӀарий бацара хьуна, ма чӀогӀа хьесталуш ву цунна, ма чӀогӀа тӀаьхьаваьлла хьо цунна бохуш. Цхьанхьа дуьхьал цаьрца дика хила бохуш хуьлу уьш. Юха цаьрца дика болуш видео яьккхичи, реза боцуш хуьлу уьш, ревность хьалалите тхуна. Иза-м нийса ду реза боцуш хилар, массо а агӀор реза боцуш хилар нийса ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀуманна ойла йинера иза деношкахь в контексте этой темы дуьхьал. Дукха чӀогӀа хьабаьрзина уьш, кху аьхка-м суна сацарехь, цкъа ца баьржинчу кеппара дукха хьабаьржина моьттуш ву со уьш, Аллаху аӀлам. ТӀаккха и сопоставить динера аса кхара вай Нохчийчоь маьрша ю, там, оха тхайна маршо яьккхина-кх бохуш. Оха тхайна маршо яьккхина-кх бохуш. ТӀаккха окху цхьа публичный хилар бахьана долуш, цхьа болх, цхьа некъ лелош бахьана долуш, цхьацца аренца Ӏаш болу нах, зӀене боху соьца нохчийн къомах болу нах, дагабовлуш а хуьлу царна юкъахь. Дага мича тӀехь бовлуш? Деллахь, окху аьхка цӀа ваха дагадеана дера суна, или цӀа даха дагадеанера тхуна. ХӀун аьлла хета хьуна, тешаме дуй те цӀа ваха, ваьхьар вуй те цӀа ваха? Европера хьавеанарг ду, царна дӀахьажийна аьлла хезира. Тхан да хьалха тӀом бина ву, цундела мегар дарий те ша, я ша цхьа дакъа лаьцна вара, но чохь ваьллина хьавеана вара ша, ваьхьар варий те бохуш. Шен махка цӀа баха ийзалуш Ӏаш нохчий бу. Я не говорю о тех, кто, со санна болу нах, там, царна бале бевлла болу нах ца буьйцу. Обычно дуьхьал шайн просто ара бевлла, уьш Нохчийчуьра цхьа, там, 5-10 лет назад ду. ХӀинца аьхка цӀа баха дагадеана суна ийзалуш Ӏаш нохчий бу, масала, боху ас. Амма хӀара мечашкан кӀорнеш хьа а бовлий, хьа а ялийой, уьш ги а ховшийой, цаьрга хӀума аьлларг саца а веш, лелаш хӀорш бу цӀахь. А нохчийн къам, масала, нах цӀа баха ийзалуш берш бу шорта. И тӀаккха маршо хьанна яьккхина хуьлу, оцу мечашканашна ду, хьан цӀа а баьхкина, паргӀат лела маршо яьккхина-кх цара. ГӀазкхаша шайна яьккхина маршо ю оцу Нохчийчохь. Цхьамма язйина, маьждиг хьалха сетташ йолу цхьаьнга, короче, комментарий, типа, мича кхаьчча, типа, диц ма де ду, маьждиг хьалха ма йогӀу там, кхин культура, кхин бытность юкъа а ма ца леладо и хӀума там, прилично лела аьлла, иштта язйина, короче. Не забывай, что Чечня территория Российской Федерации, боху, коротко, ясно, да, дӀасацийх цо. Харц юй, да, яц дер ду. Тхо Россия ю, бах цо. О, Нохчийчоь хьаяьккхина ю, оккха тхайн луъург дийр ду, бах цо. Цхьа мехкан да вац, цхьа мехкан нана яц ду. Оккха российский закон ду, российский закон не позволяет ду. ТӀейоха, шена сайн луъург тӀейоха йиш ю сан, сайн лаъчохь сетта йиш ю сан, бах цо. Кхетий? А иштта дац алал а тӀаккха. Дер ду, иштта ду-кх и тахана. Эццахь билгал долу вайн. И маршо хьанна яьккхина, оцу маршонехь лела паргӀат йиш йолуш мила ву. А тахана для того, чтобы уничтожить, хьалкхиъна йолу за последние 20 лет, как нация потенциал эр ду-кх вай, нохчийн къоман потенциал эр ду-кх вай. Тахана десятками дӀа а эхуьйтуш, сотнями, тысячами бойуш бу. Оцу фронтера нохчий связехь ма буй вайца, оха вежарий, хӀара вежарий теш болуш, уггар дукха са хуьлу цаьрца къамел. Уггар дукха са хуьлу цаьрца къамел. Цара хьадуьйцу шайна юккъехь дерш. Цара хьадуьйцу дуьйна, иттех стаг чу воьдуш ву бах цхьамма. И оцу 10 стагана хаьа шаьш юха ца бахка, дивна, ца юха бахка, иза стаг дуьйна 10% елахь, кхин шанс йоций, хууш яхь, дӀа чу боьлхуш бу-кх уьш бах. Явно эцу кӀентишка шаьш лийр буй хууш яхь чу боьлхуш бу уьш бах. И потом через некоторое время снова связывается тот же человек и говорит: оказывается, некъ пробить беш чу бахийтина хилла уьш, цига некъах дӀабоьлхуш, бой, ца бой, хьажа чу бахийтина хилла уьш, хӀунда аьлча кхин тӀаьхьа яха езаш, кхин 10 машен хилла цига. А уьш байина, цхьаьллиг цхьаъ ца висина оцу 10 нохчийчух. Именно точно маца хилла ду ца дуьйцу ас иза, иза Дала мукъалахь билгалдоккхур ду вай. То есть вайх оцуш бу, вайх хӀаллакбеш бу, бойуш бу. Нохчийн къам дуьйш ду, борш нах дӀабохуш бу тахана. Ткъа кӀелхьарваьлла кӀелхьарволуш ву, амма дукхахберш оцу Украине дӀа а хьежош бойуш бу. А чубаллош гӀазкхий бу дуьйна, риэлторш бу, и риэлторша, ца хаьа суна, ца Делан мостагӀий уьш яцахь цара, хӀун эр ду, ца хаьа суна, специально оцу Россишка дӀа а оьху, Россия дӀа а оьхуш, цигахь квартира езаш йолу семьяш лоьхуш, царна дуьйна, меттехь хьан Нохчийчу хьан чу баьхкичи, балха меттиг ю хьуна, цу районехь садик ю хьуна, школа ю хьуна, церковь ю хьуна, шадерг ду хьуна бохуш, хьан чу балош бу цара уьш. Юханехьа. Полностью Нохчийчоь а, ала мегар долуш. Ярташкахь уже Ӏаш Ӏабуьйлабелла-кх дуьйна. Ярташкахь дуьйна. Хьан ма боху вайга наха. Полностью хьан чу балош гӀазкхий бу, а нохчий дӀа а эхуьйтуш бойуш бу каждый день, цхьаъ бен воцург там. Ву иза, единственный кормилец семьи дуьйна, единственный сын, единственный брат, единственный отец дуьйна. Ву иза цхьа а бер а доцуш, ша единственный доьзал верг. ДӀа а эхуьйтуш бойуш бу-кх и нах. Адам хуьйцуш ду-кх полностью, бухарниг дӀа а даьккхина, кхиниг тӀедалош ду-кх. Дац алар аша, валлахӀи, аса жимма иштта дӀадодахь, царна кхаа-деа шарчохь, жимма шина шарчохь, кхаа шарчохь хӀара дахлой тахана, и тӀом бахлой. ГӀазкхий хӀун Ӏедал ду, шайн ницкъ мел хуьлу, алссам мясо чу тухуш Ӏедал ду церан. За счёт мяса дуьйна кхаьчна бу уьш Берлине дӀа а дуьйна. Тахана и мясо дӀа чу тухуш уьш буьйлалахь, цара вообще цхьа да дуьйна, кху тахана хӀинца осенний призыв дӀайолийча гур ду шуна, гӀазкхашна мел дукха нохчий дӀабуьгу. Мел дукха цига дӀакхайкхийхьа, и вот-вот гур ду шуна. Цкъа а дуьйна, шен кӀант дӀавуьгур вац аьлла волу, ненан кӀант дӀавуьгур ву шуна, ден кӀант вуьгур ву шуна, цӀийнан да, ваша а дуьйна, лулахо а, ша верг дуьйна дӀавуьгуш гур ду шуна. Иштта вай Ӏийр ду дуьйна. ТӀаккха хьан чу а балийна гӀазкхичуьнга, хьан жимма оьзда тӀедохар доху дуьйна. Вокху чохь дуьйна, гӀазкхийн мотт бийца, нохчийн мотт ма бийца бохуш, гӀалахь дӀадолор ду тӀаккха. Иза ца хиллехьара, со болтать деш верг хилла вара, и хила а хилла, юха повториться деш ма ду аш шадерг дуьйна. Жиммал ойла яй, анализ яй, юха кхин цхьа хӀума а яй, деза, Абдулвахьид, дукха-м дийца ас. Националисташ бу-кх вай. Националисташ дуьйна, хранители чеченской традиции, чеченской культуры дуьйна, хранители дуьйна чеченского языка, арахь дуьйна, вернее, интернет чохь. Ца хууш нохчийн дош, раз аьлчи, раз яздичи, коча а оьхуш, цунах целый ролик йохуш бу-кх вай нах. Для кого вы собираетесь вот беречь этот язык, эту культуру, дуьйна? Для кого это всё сохраняется, дуьйна? Хьаьнга бийцийта дахкаш ду шу иза? Хьаьнга леладайта дахкаш ду шу и нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, дуьйна, вай дӀадохуш хилча уже, вай хӀаллакдеш хилча? Иза муха ду хьай хьуна, бухара орамаш Ӏадда а диттина, дуьйна, дахкалуш долу. Но диттера обрезка еза бохуш, лелош долу хӀума. Цунах тера ду-кх иза. Ерундой заниматься а ца деш, нохчийн мотт ларбеш дай тхо, нохчийн Ӏадат лардеш дай тхо, хӀара дай тхо, важа дай тхо. С последствиями бороться ца деш, причинайца бороться дан ма деза массара а вовшах кхетта. Причина хӀун ю? Делан неӀалт хилларг и гӀазкхий ву вайна причина. Церан дуьхьа Ӏадат ду, церан культура ю, церан дуьхьа безбожие ю причина. Там бераш тӀехь гӀазкхий мотт буьйцуш ма ду вай, нохчий мотт ца хууш, шайга дӀа хӀун йиц ца хууш, дас бага малх кхетча санна Ӏаш ма вара вай бераш тӀехь. Оцу тӀе ма даьлла иза, там.